music. Ingeta ikabolu sakumunu lo batata bafungulendo lo sikila omitwa disimi amyo etsaila salo jambangi mukedika ya butuka muzila kongwe butuka muzila kongwe ila kuzila moyo On PV ya longo, PV ya longo, PV ya longo, tutwadisa. PV ya longo, PV ya longo, PV ya longo, tutwa. Hey mama PV ya longo, PV ya longo, PV ya longo, tutwadisa. PV ya longo, PV ya longo, PV ya longo, tutwa. Hey tata bangunze, bangunze kaza kama go pambago, bangunze kaza kama go pambago. Oyemba mwinda miyaya, mwinda miyaya, mwinda miyaya sukape yo, mwinda miyaya, mwinda miyaya, mwinda miyaya sukape. Hallelujah, tuimbira, hallelujah, tuimbira. Ewonga wani kaka tule mama yoyo tonda tonere. Tata bangunzera. Mikolo mpeve zate. Grâce bilolo na pouvoir mpeve zate. Ngunza kazaka mako pambako. Kana vo mweni ngunza zakabene. Zabati diambuka mweni. Mais la Congo centrale qui m'y ezali. Grâce bilolo na pouvoir moyen peve moyen kita. Ezate quel fait? Et kita te parce que province est comme une calme. Tout dit comme mutu na bisa Congo centrale. Yoka question na tuna yo na mokoma lelo. Arc-en-ciel na Kikongo na Lingala. Mama. Mama. Mbote. Mama. Mbote. Mbote. Arc-en-ciel na Kikongo na Lingala. Mbumbananga. Mbumbananga, Mbaluangu. Vomananga, Vomaluangu, Lufunu. Mbumbaluangu. Na Kikongo leta. Na Kikongo leta to saba. Mbumbaluangu. Papa. Kikongo leta be Lingala arc-en-ciel. Mbeza blaka arc-en-ciel kaka. Arc-en-ciel oui français. Mzaba kile mzaba. Chambrier, et tout un chambre. Ya arc-en-ciel na Kikongo be Lingala. Arc-en-ciel na Kikongo. Be Lingala. De Lingala. Mbumbaluangu. Mbumbaluangu. Na Kikongo ya leta. Na Kikongo ya leta. Kina yake na salati bantu nyoso bazaba ina ya ino na bena Lukongolo. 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 Luvulu Lukongolo. Luko. Mbote dada. Oye mbote. Arc-en-ciel na Kikongo bena Lingala. Mbumbaluangu. Mbumbaluangu. Mbumbaluangu leo mbumbalida me. Mbumbaluangu. Mbote baba. Mais arc-en-ciel. Mama na ngai. Kuida na kwako. Yoka na ya. Dimbu kya Noah. Dimbu kya Noah. Dimbu kwa Noah make nana Noah. Ya Noe. Barka Noe. Dimbu kwa Noe. Yeah. Mbote mama. Mbote. Arc-en-ciel na Kikongo bena Lingala. Na kiyombe kaka mkatubila. Na Kiyombe. Mbumbaluangu. Mbumbaluangu. Na Kiyombe. Na Kikongo leta. Zafirage. Mbote mama. Mbote papa. Arc-en-ciel na Kikongo ya leta na Lingala. Papa Musa Bamu. Nangepi vraiment? Ya friends am. Beno bana matadi vraiment. Kinga beto na kimanyanga dimbu kya Noah bebo kilaka. Dimbu kwa no. Mama na Kikongo leta. Musa mufe. Arc-en-ciel. Musa Bamu. Nangepi vraiment? Ulifuza mutoni Mama Arc-en-ciel na Kikongo. Ziama. Ziama. Maga biziami ziama. Arc-en-ciel na Kikongo Kongolo. Kongolo. Comment? Kongolo. Est-ce que vous mettez maman maboko makasi? Jana pesa mayo me. Na ba ogo pesa nga me de réponse, jana pesa mayo me la.
kopesa bango te baza bata lubunu mama joa mama so kwende betele maboko makasi très bien ça c'est bien mbote paka mbote papa arc-en-ciel na lingala ba Kikongo arc-en-ciel arc-en-ciel na Kikongo mukiama mukiama bona lingala na lingala muzaba merci beaucoup arc-en-ciel yina ke pesa munu mfutu mosi ya mbote atuka muke bulele maboko yana ngo arc-en-ciel ezango pete kutu ezango pasi mama mbote bote papa arc-en-ciel na Kikongo ben lingala ni bebo arc-en-ciel na Kikongo to na lingala na Kikongo men na lingala arc-en-ciel éclairage na fazuni éclairage maman teko bomanga bebe nage mbote mama mbote arc-en-ciel na Kikongo ben lingala kongolo na Kikongo arc-en-ciel na lingala ben Kikongo na Kikongo kongolo arc-en-ciel boni na lingala na Kikongo arc-en-ciel kongolo arc-en-ciel na loloba mbe kongolo nzambela arc-en-ciel Français, mon français. nyanda la Kikongo ni Congolo. Congolo. arc-en-ciel bosi ni arc-en-ciel mbumba loa maka mese mbumba loa luvunu mbote mama arc-en-ciel na Kikongo ni bebo gani abe amoni mbote papa est-ce que micro ça massage na mbote mbote Salomai bokata voilà mbote mama mbote arc-en-ciel na Kikongo ben lingala arc-en-ciel na Kikongo mbe mbumba lwangu bona lingala nayebi te mbumba lwangu mbote oloba Kikongo mbote oloba Kikongo yetu Kikongo arc-en-ciel na Kikongo Mavanga. arc-en-ciel Jésus mbote mama mbote pa arc-en-ciel na Kikongo ben lingala mzawa ve arc-en-ciel mzawa ve na Kikongo ngetu be Kikongo mgotu ba Kikongo kuzinge meza ba arc-en-ciel Kikongo meza arc-en-ciel oui na français Kikongo mzawa ve voilà bulu yakanda azaki ndoki kati na bonkolo tindika biloko mikolo tindika kembisa loboko ekemba lokwali kemba obendi obaloli moteke tindika biloko benda kotisa bapla reke moteke obendi kotisa shumika kudet Mama nangai. Merci beaucoup mon vieux Dika Dikando. Mon vieux nanga Mikili. Mbote mama. mbote Arc-en-ciel na Kikongo bena lingala. Ni bebo gao. mbuma lwangu Na Kikongo leta. na Kikongo leta mbuma lwangu oui muzaba mu nayebi te mumebaka ko mbuma lwangu Luvunu. Voilà. Merci na président Junior Mabaro prêtre. Junior Mabaro prêtre. Au Saloni. Leo do sala kutu publicité ofele na pesi. Ozopa. Et banata na monde te ba yeba. Arc-en-ciel. Na Kikongo.
bakangamie. Hey, baka. Papa oui. Mbumaluangu. Mbumaluangu. Mala mbumalida mego, mbumaluangu, mbumalida me. Mbote kulutu. Mbote papa. Nani pour play arc-en-ciel na Kikongo abeto lete ni beboke. Nani arc-en-ciel ko yine. Yine ke bonda. Kalambula zola noka mina arc-en-ciel mebima. Mbumaluangu. Na Kikongo leta. Kongo leta. Mbumba mzaba be. Mzaba Mbumaluangu. Mumezaba Mbumaluangu. Ça va, merci papa. OK. Voilà. Yana ngona. Ah nzambe na eza facile question on ba nini bo oswela te. Na lembi na uti ko sa bulu ekango Mbote mama. Mbote papa. Arc-en-ciel na Kikongo. Arc-en-ciel na Kikongo. Kikongo leta. Mbumba. Mbumba. Arc-en-ciel na Kikongo leta. Na Kikongo leta. Muzamu. Mama. Bumba nanga. Ha? Bumba nanga. Bumba nanga. Bumba nanga. Kele baka. Na kinge mosi. Mubanga mufeme metubaka. Luvunu. Luvunu. Mama. Tuba. Quand tu me arc-en-ciel. El Kamiko est à ma charge. Hein? Limbuganoa. Alors? Limbuganoa. Limbuganoa, Luvunu. Limbuganoa, Luvunu. Mbote kulutu. Mbote. Ngeto Kikongo. Mugeto Kikongo. Okay, ngemo matadi. Arc-en-ciel ine kebi mangana fungu. Na niba boke Kikongo. Arc-en-ciel. Na Kikongo mumesabila ka arc-en-ciel. Yine na français. Mbo na Kikongo l'air yai pour prononcer à Kwenda sosa. Ça c'est bien. Kwenda sosa. Voilà. Bulu yekenanga. Ah. Nebisa kilo ko mema mosika. Yaga nango. Yaga nango. Yaga nango. Yaga nango. Ya mbote. Mbote papa. Arc-en-ciel na Kikongo bena linga. Na dingala pe mgotuble na Kikongo. Mbumba lwangu. Kidimbuga Noa. Yani mnyanga mumu yombe. Mbumba lwangu. Na Kikongo ya leta. Muna tuba veke na kikindibu, ona kiyombe, me na Kikongo ya leta. Kikongo ya leta, yame sangisa baninga niyosu ya badialeti niyosu ya Kongo Central. Kikongo ya leta nde muzaba ve. Na beto kidimbuga Noa. Kidimbuga Noa. Évangile Koti! Évangile Koti! Kuiza na kwa. Yaga nango. Mbote mama. Mbebe kato tuba tena. Kasi mbote, ngetu bani. Oh, mbebe tuba mbumba nanga, ile bia tena. Nge ba. Ngameza ngebe ba. Mama nanga, mbote mama. Arc-en-ciel na Kikongo bena ngala. Lo fombo. Na Kikongo mbumba lwangu bebe udilaka. Kikongo leta. Muzaba mufe. Mama nangai. Bato nyonso bameza bakana bandinga ba okuna kiyombe, kitandu, kindibu. Évangile Koti! Évangile Koti! Matari mabimba. Mutu balukaki. Mbote papa. Papa Eric. Mmese ba kumona nge. Sabisa betu arc-en-ciel na Kikongo. Arc-en-ciel. Lukongolo. Lukongolo. Bamekutanisa nge Lukongolo. Luvunu. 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 Kuiza na kwako. Kuiza na kwako. Mbote mama. Mbote papa. Ngeme moni na TV Eh. Bana mona nge monda. Sabisa munu arc-en-ciel na Kikongo. Lukongolo. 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 Luko. Lambalia. Naundi mate. Mama nege. Kuiza na kwako. Epi toke manisa. Évangile beta bulu yeke. Na kilumba bubu yai. Tome kuma na tsuka. Merci beaucoup na président Junior Mabaro. Merci beaucoup pasteur José Koko Mapuata.
Merci beaucoup na Dika Dikando depuis Paris. Merci beaucoup. Mbote maman. Mbote papa. Arc-en-ciel. Na Kikongo, ben na Lingala. Papa na yebite. Arc-en-ciel. Na yebite. Nangepi vraiment. Papa na yebite. Ngetu ba Kikongo. Mgetu ba Kikongo. Ngeza arc-en-ciel. Muza arc-en-ciel. Mama, ngeza ba. Muza ba pepe. Nangepi vraiment. Muza ba pepe. Shaba mkwena. Ale baka mvuta mbote Tome manisa akwako. Eza simple. Eza makumbuzo bia belé te. Bana matadi beno longo kandinga beta Kikongo. Yake salati beno zaba ba bima mingi yina toke na kupesa beno. Ya mebika na beto bamvula zole. Sans beto manisa kima ya bulu yeke. Ya muna zabisa beno batata na ba mama beno baka ba mikanda beno sonika. Yake salisa beno même ba professeur ba maître beno baka kima yake salisa beno. Ya muna zabisa beno bana Congo central beno Vwanda na culture yine ya kulanda bulu yeke e beno ke baka babima mingi yake salisa beno peut-être ata mukeleve yake salisa beno pendant 8 ans tome sala beno baka babima mingi yake mpasi sa muna kusala ba recherche bon beno baka yayi muna pesa beno lunda yau pe yake salisa beno arc-en-ciel. Façon ben même moni na table betu mebima yake na ko justifier bonne réponse mvutu mosi ya mbote ya metu ba playa kongolo ezangu du simple kongolo wana ozoka bongo arc-en-ciel oyo moni ebimi bongo na kati ya table na bino na lingala tokobenga ngo boye na bandeko nyonso oyo bozolanda biso esengeli boyeba yango babenga kango bongo boye monama na lingala monama yango ndeli bongo arc-en-ciel na lingala na babe yango monama na Kikongo bakebokelaka yau kongolo na Kikongo abeto ya leta na Kiyombe ve na Kitandu ve na Kindibu ve me na Kikongo ya leta bakebokelaka yau kongolo bakebokelaka nini kongolo bakebokelaka nini Kongolo yaunde lukongolo veve o lukongolo yina kima kaka lukongolo kima kaka me kongolo yina nde mvutu mosi ya mbote bakeboka nini lukongolo kongolo yaunde mvutu mosi ya mbote nzambi sakumuna beno toke kutala muna beno na bilumbu kena kuiza nzambi vana beno kitwadi. Music. Ingeta ikakolu sakumunu lo batata bamfungulendo lo sikila komiti wa disini ya myon eti saila salo jambangi mukedika ya